Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze kelum de lei. Namai ’nduikeu Zeme ngeu tingkum kum 2024, kedei mai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka ’ndu railangbe tew ze North East Assam State Dima Hasao District Haflong ge anui zatme hezieme du ze meramme zat ne ngau hena ze penui ne tak kesiabe tew ra hangge kabe lam ge ze chuna rei kechangbe Dima Hasao District gu policeme ne mâ du action kedibe ze lu gai mak zai step kedibe ze lukeu gai mak ze bambe ziegene Assam State ge pe gu organisation zai chirumak ze pebau kedi kedibe kecham kechambe bam ramme ningnui aigumbe lam ge mezatme je ngau hena ze gaibe chui ge ze peso wang gai lu ze ning hereu gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Zai chirumak ze chibe heleu'mpui du ze ’ndaigum mi tew se du justice te ngau sing rabe hangge anui hezieme Assam State ge lung ze bamme Zeme Council Assam zai chirumak ze Zeme Student Union Assam ramme ze du ningnui du peso wang gai lu ze ning hereu ha gai ze zai melung tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Pelam zane anui ne aigumbe chui ge mekune mak ze bam dizai nane meramme zat mâ ne anai ki Zeme du ze ngau hena bibi pat ra hangge du nnum gai zai mi ning kahereube ’nchui du bam de lei. Zai chirumak ze heleume du aigumbe tingna hi gene du tewkeleu ra ge ka ze bambe ze anui hangge mâ du secure ga de lei kacheube ngaupat de lei. Chibe ziegene pebau pung ze bamme zai pebaume ge pesuitew ze bamme aibe lam ge mirunne mechu i du leaders hangkat lei kacheube ze ning gai lu ze peso wang gai lu ze anui ’ngkau kau tew dezaine chibe pui du ze justice te ngau gu mei zai ’ndaigum tew dezaine anui hezieme du ze meramme du ziemmena hangge lu tei gai gu mei kacheube ze ning gai lu ze peso wang gai lu ze leaders kedi kedime ne zai pebau zai pe gu organizationme ne i ra rabe hekikeu gai leune i lei kacheube ze baudime suage aibe Zeme mangka gene chitau gai ze bam de lei. Pelam zane aigumbe chui ge anui mekune mak dizai nane anui mâ chui ge du mekune gai rabe bam du ga de lei kacheube ningtau de lei. Chibe ziegene aibe Zeme mangka gene keune ze anui Assam ge lung ze bamme pebau kedi kedime ze kiam gai ze lamui lei. Indiaram kedei gu Finance Minister Nirmala Sitharaman ne banking lam ge ze amendment bill kahechibe ze teiwang gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe amendment bill kahechibe teiwang gai kakedaibe ze Lok Sabha gene ne pass tewpat de lei ze cheu ze aibe Lok Sabha gene pass tewpat kai ndibe banking amendment bill ge ze ’ngkau kau anui hangge pelap ze ngau gu lau dizai nane misongga ze pelap ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Tingtie ge anui gu bank account kat ge ze nominee ze hangkat zi runne kaidau duibe kau da kane leustu aibe amendment bill kahechibe pass tewpat gai dibe ziegene ziemmena hangmedaime zi ze me gu nominee ge ze kaidau dui lei ze kacheu de lei. Zai nominee kaibe ze mau mak ketew ze nang gu bank singbe peu zai pampaupeu pang sia mei kanra mei zai mau mak ketew ze pa keringbe ’ngga gai di mibe chui ge ze nomineeme ne pa kelei ze lei rabe kau de lei. Zai aibe ’nchui ge ze tingtie ne mina hangkat zi runne kai kaibe kau da kane leustu chunane mina hangmedaime zi ze kaidau dui lei ze cheu ze chirumak ze amendment proposed ge ze pezat kecham kechambe zat 19 lamui lei ze sa lei. GST lam ge report gene chipepe 75% GST collection zane sabun, taudui, Colgate chigumbe ramme gene tewkangkie kau lei ze kacheu de lei. Ziemmename tei mak ze tewdau lakbe gene GST ze wangkangkie kau lei ze sa lei government metai ge. Zai chibe sabun, taudui ’ngkau kumi pezat kecham kechambe pehî pelun sangne ziemmename ramme tei mak ze tewdau lakbe ze governmentme ne anui taige tax lu lube ze 18% tax lu lu kau lei ze Indiaram kedei gu Finance Ministryme lam gene report ze lia gai de lei ze sa lei. Cold drink, cigarette, tobacco, cigar ’ngkau kumi sada ramme ze peli hung ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Pelam zane tingtie ge chibe cold drink, cigarette, tobacco product kecham kechambe ramme ge ze governmentme GST lube ze 28% GST lu lube kau da kane leustu chunage 35% GST lu ra hangge governmentme ning ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aibe cold drink, cigarette, tobacco product pezat kecham kechambe ramme ge ze GST 28% lu lube zu ze 35% lu ra hangge heki rabe ze ’nduikeu zi 21 mai dezaine hekikeu gu lei ze cheu ze chipau mai dezaine GST penui lu lube ze ’ntua ra benai ’ntua mak rabe chînchi gu lei ze kacheu de lei. Maharashtra ge assembly election luai dibe zane hechai kakat suan du in de lei kane leuse du chuna rei kechangbe chaugume du ze Chief Minister hangge kelâng chi gai gu mei kachibe ze chînchi mak ze bam da zai namai kunduikeu zie mengeu mai ge ze Maharashtra State ge ze Chief Minister kahechibe hangge kelâng chi gai lu ze penui ze Chief Minister tabam pung hechi dai lu ze tewkantipbe ta ze du tew rabe mai de lei kane leuse du nzimai rei kechangbe ze chaugume ne tew gu mei kachibe ze chînchi mak ze bam da kane leuse du chunane Maharashtra State ge ze Chief Minister tew rabe ze kelâng chi gai lu de lei ze kacheu de lei. Mina kekieme ne nnum tew ze bamme zai mina kekieme ne hegui ze bamme Maharashtra State gu Chief Minister hangge Devendra Fadnavis kachibepeu du ze lunei ze hegui ze bamme chai sui ze Devendra Fadnavis kachibepeu du ze Maharashtra State gu Chief Minister kahechibe hangge kelâng chi gai lu de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze keraibe ting Chief Minister tew ze bammepeu Eknath Shinde kachibepeu du zane Deputy Chief Minister hangge teleu gai de lei ze sa lei. Heteu sak lam ge mepum sak i ra benai sia rabe lam ge pi tinggeu ze bamme FSSAI me ne hedui package tew lube benai mineral water ze high risk food gu category ge teigut kai de lei ze kacheu de lei. FSSAI me ne sa ze chibe package gu hedui benai a mineral water ze mi hangge zai mepum ge ze side effect ze padau dibe lei ze kacheu de lei. Chuna Chennai, Chhattisgarh zai chilambe pime tingsia zai tingrui nchi ze bambe ge ze natri miduang gabe Fengal ze peranchi ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai aibe Fengal natri ziegene chuna rei kechangbe Tamil Nadu ge ze mina hang kereu ze kename penui keringbe ze ngga gai de lei ze cheu zai 1.5 crore sone du kieme chunage chibe hedui nai ze zai tingsia zai tingrui ka'nchibe ziegene hereu ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chuna Tamil Nadu ge ze aibe Fengal natri miduang gabe ne peranchi kesang ze mameru ramme ze du misongga ze tew nsia tuan dibe ziegene Tamil Nadu gu Chief Minister tew ze bambepeu Stalin kachibepeu ne du centre governmentme du ze crore pelane changna sone du kie ze centre ge government tei ze bamme du ze kie de lei ze cheu ze chirumak che Prime Minister Shri Narendra Modi du du phone gene phone tew lu ze mpau tau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chunage aibe natri miduang gabe Fengal ze bambe ziegene Chhattisgarh state ge zie medai ne riagumbe tingsia zai tingrui ra hangge du nnum gai re lei ze sa lei. Chuna Bangladesh kedei ge keleu ze kebuak kesang ze bamme kakge Tripura state ge ze action kedibe lu gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Tripura ge chunane Bangladesh kedeime du ze heteu sak du ngau ra mak, bam rabe bam du ngau ra mak zai chirumak che penui du ze hotel restaurant gene mâ du tew ra sak rabe ramme zai bam ra bam ramme ngau ra mak lei ze kacheu de lei. Pelam zane All Hotel Restaurant Associationme bau ne action kedibe lu gai lu ze Bangladesh gene wang ze bamme leine hangge mâ du pei mak ku lei ze penui ne heki zai riakeu nchi gai ndi de lei ze kacheu de lei. Mai nduikeu ziemmengeu tingkum kum changna ze ngkai ze medai kedei mai tingchu gu ziemme mangka i ne ziemme ku gene haimena hang paulia gai bane aigene loi gai ra de lei. Nai nsangne pi gai ze ngking gai bamme leine ze tuan di de lei, haimena ze kelum de lei.